Non neli kedo ladak Nilip constituency keparlo Kasamari PS alongsi do. Kopi pusi neli dak non kevang ma pulote ilitum kadokave ta chini, pini ke lakha throk Diphu constituency along pen, parliamentary constituency along pen MP kangvai pon arni lo ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong district kethom apharman aphan. Lasi non ladak Kasamari PS along jasemet ke dak ko-an a-voters doma, lapen pinso la armar lapen arlosomar aphai ko-an doma, lapen todap ko-an apor pensi ladak vote kejok pon ma. Lapen kejok pon bom ahut ladak kopipi a-condition ma labangso kelang ponji aphansi neli vanglo. Jasemet ke ke-ongdung arni aphrang pen ajahak atum chethan do proxy vote lapen rigging vote lason do. Sitame non ladak lahaihui doma ave ma, laso kadokave kelang tarlip aphansi neli vanglo. Lasi non aphrangsi ladak voters atum angbong pen jasemet pinsomar aphai ko-an doma, arlosomar aphai ko-an doma, ladak polling ketang BLO pen neli chingki chethan ponji. Lasi non alangli pensi labangso alam neli chingki chethan ponpo, nanglitum nanglang tha. Ta alangli helo, ladak polling station along BLO, lasi alangli pensi arju ponpo, lasi aphrangsi nangli men lapen nangli labangso keklem dun asai apot chethan ik tha. Kardom, pini nanglitum labangso channel pen kevang pen puthot labangso pini bangphu kilit labangso arni lo nanglitum kevang pen birta kepachethak dun apot nanglitum aphan sitame chorolo. Lasi labangso todap baji pho ra chitim apor mock poll labangso asai abang klem patanglo lapen non an bang pharo isi partanglo, non election dambomlo. Lasi ladak Kasamari PS along neli BLO asai si neli klem ponbom. Lasi neli men ke lalo Robertson Bey. Lapen neli voreng avarsai keklem dun abang ke de dak Koilongti Arlong Park High School alongsi klem dunbom. Lasi ladak total population abang ke pharo throk ra phokep ra nerkep an do. La angbong pen kithi kejang la kadokave inut banghini do, sitame la non amat abang ke pharo throk ra phokep ra nerkep labangso aphai do. La angbong pen ko-an a-percentage longji ne lake non amat election pibomlang, bangphu kilit avarsai non klem ponbomlang. Lasi ne non amat nangthan dak thekthelang labangso abang ke, la mo angkung kirip ahut ansi a-percentage ko-an leji ma labang ke neli ahin pen aphansi nanglitum pen chethan pon cholo, chorolo. Tangte la bang pharo throk ra phokep ra nerkep angbong pinsomar a-vote bang ko-an do lapen arlosomar ko-an a-vote do labangso aphai than ponji ma? Kadokave pinsomar aphai abang ke bang pharo kethom ra ingkoi ra pho lapen arlosomar abang bang pharo kethom ra thomkep ra isi an do. La kadokave. Tangte labangso angbong todap baji throksi apor pensi jasemet ke pini vote kejokji aphan apor kethik tang do. Laso angbong pen todap lapen non an kejok along kopine ladak kasiksa kaningna kahori pine lason do ma ladak laso polling along? Non mathek pon longle, lapuson ingsamjin pensi dambomlang. Choro parpiklo, lasi non pini non ladak abang jasemet polling station along, Kasamari polling station along abang ke non vote jok ponbomlo. Lasi non BLO atum pen kethan pon ateng pu tangte dak 658 voters do. Lasi laso angbong pen bang ko-an tong poll ji ne lapen unpoll ji ne labang ke mo angkung kirip ahut si chini ponpo, seta non amat ke vote jok ponbomlang lapen todap apor ateng pen kejok pon ahut ateng pulote non abang ke dak thangnar kasiksa kaningna avelang lapen hori homan avelang, ingsamjin pensi non ladak vote jok ponbomlang. Non amat dak lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Kasamari PS along arni sodang apor sitame ke-ongdung amonit atum dak cherap cheto si non vote jok ponbomlang, lasi labangso abirta nanglitum nanglangdun bom ik tha.